Tonight on the program, we look into the increasing demand for electric vehicles or EVs in Thailand and the government's moves to increase their production and use, and whether people are feeling encouraged to buy one. Then we find out what Gen X voters want from the next Bangkok governor. And explore the EidFit3 Festival in Phuket. สวัสดีค่ะ I'm Nabunag and welcome to This Week with Thai PBS World. On Thailand's roads, we can see a noticeable increase in the use of electric vehicles, especially because of the spike of diesel prices. Many people seem to be more interested in purchasing such vehicles. And not only that, the government has also rolled out incentives to increase the purchasing as well as production. Recently, Thailand's Board of Investment approved incentives covering all major aspects of the electric vehicle supply chain, including a reduction in excise tax and import duties on auto parts to be used in their assembly here. This covers various types of electric vehicles, including hybrid or HEVs, battery-powered or BEVs, and plug-in hybrid electric vehicles or PHEVs, ranging from passenger cars, buses, trucks, and motorcycles to tricycles and even boats. The aim is to promote domestic manufacturing and the use of electric vehicles between now and 2025. The subsidies range from 70,000 to 150,000 baht, depending on the type of the vehicle. It used to be the case that most EVs were considered rather expensive, but with more affordable options entering the market, supported by government subsidies, the interest in purchasing electric cars among Thais has been increasing in recent years. And according to the Department of Land Transport, more than 5,700 new BEVs were registered last year, most of which were motorcycles, up from 2,999 the year before. And there are more than 11,000 BEVs in Thailand and almost 200,000 HEVs as of December last year. Not only that, during the motor show back in March and April, over 3,000 EV cars were booked, which accounted for 10% of all car reservations. Due to the rapid growth of EVs in numerous countries, Thai authorities initially set a target for EVs to make up 30% of total car manufacturing by 2030. The government also set out a 10-year plan for the auto sector to transition from fossil fuel-powered vehicles to EVs starting this year. However, there have been concerns that the manufacturing of EVs might affect Thailand's auto industry. According to KKP research, Thailand's car manufacturing supply chain will be affected by the EV production, as parts for internal combustion engines will no longer be needed. The exports of auto parts will also be affected, and most importantly, it could also lead to job losses. Speaking of EVs, it is widely believed that such vehicles are less reliant on fossil fuel and it will help reduce air pollution. But on the other side of it, some people still think that it's quite expensive. Now let's have a listen to the people who are deciding whether they should or should not buy EV cars. The surge in the price of fuel has driven many people to consider getting an electric vehicle or EV. In Thailand, the EV has become even more attractive recently as a result of their falling prices thanks to the state incentive packages. This man traveled all the way to a motor exhibition in Bangkok from Chumphon, in the southern part of the country, to check out an EV, but he remained reluctant due to the limited distance one can travel before needing a charge and battery drain when accelerating. พอเราเร่งอัตราเร่งวิ่งเยอะเนี่ยมันกินไฟไปเยอะเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่มั่นใจ A number of consumers who want to switch to an electric car but have the same concern go to a plug-in hybrid electric vehicle or PHEV instead.
The PHEV has both the electric and traditional gasoline systems working independently. The limitation, however, is that it can go only a few tens of kilometers when running in the electric mode, while a full EV can do hundreds of kilometers. Though a PHEV covers only a fraction of distance that a 100% EV can, some people find it enough for their daily commute to work in smaller towns and feel comfortable that at least they can shift to the normal gasoline system when going on a long road trip to a remote area. ยังไม่มีสถานีชาร์จโดยทั่วไปเผื่อว่าเราไปขึ้นเขาไปเที่ยวไกลๆก็อาจจะไม่มีที่ชาร์จ While these drivers are not fully independent of gasolines, the PHEV still helps reduce the cost. In this case, the driver mostly pays 2,000 baht extra on her electricity bill for the car. This is less than half of what she had paid in the past when driving a gas-powered car. ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราไประยะไกลๆก็จะเติมน้ำมันแต่ว่าถ้าเกิดเราวิ่งแค่ระยะที่เราใช้ไม่เกินไฟฟ้าที่มีมันก็จะประหยัด Thai PBS World also talked to a driver who has been using an electric car for about a year. He offered a different perspective. ก่อนหน้านี้สถานีชาร์จเราเนี่ยโหนับได้เลยทั้งประเทศแต่ณตอนนี้มันไม่ใช่แล้วครับมันเปลี่ยนไปมากแล้วเรามีเป็นพันหลายพันหัวชาร์จทั่วประเทศดีกว่าใช้คำว่าน่าจะมากกว่าจำนวนรถไฟฟ้าที่มีวิ่งอยู่ในประเทศนี้ซะอีกก็ไม่ต้องกังวลตรงจุดนั้นแล้วครับ For those who are reluctant, the EV driver encourages them to join the club, stressing its cost effectiveness. อย่างยุคนี้เป็นยุคที่แบบราคาน้ำมันมันพุ่งเยอะมากเลยนะคะมันถึงเวลาไหมคะที่คนที่จะตัดสินใจจะซื้อหรือจะเปลี่ยนรถในช่วงนี้เนี่ยควรจะเป็นแบบ EV 100% หรือว่าคิดว่าถ้าไม่มั่นใจจะเป็นไฮบริดก่อนหรือยังไงคือผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยปี 2022 เนี่ยไม่ต้องเราต้องก้าวข้ามไฮบริดไปแล้วเพราะว่ารถ EV เนี่ยถ้าเราวิ่งปกติเนี่ยมันจะประมาณใช้ไฟประมาณ5 ถึง 6 กิโลต่อหน่วยวิ่งกิโลนึงก็คือไม่ถึงบาทมาตรฐานเนี่ยมันควรจะต้องเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือถ้ารถที่ใช้งานจริงนะฮะถ้าเราจะมาใช้งานจริงๆเนี่ยผมคิดว่าก็ควรจะวิ่งได้300 กิโลอะไรอย่างเงี้ยต่อการชาร์จ1 ครั้งซึ่งระยะทางของรถ EV เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปตามความเร็วที่ใช้ Siri Pakkamon, Traitryng Trikhoon, and Chalalak Janwanpen, Thai PBS World. And to shed more light on the current demand as well as the future trends of the EV market in Thailand, Hatthai Teshikit Tiranan talked to executives of EV brands as well as a charging station provider. I talked to representatives of the suppliers of EVs and chargers who confirmed the rising demand and that interest is definitely on the rise. They said the government subsidies on EVs and high fuel prices are key factors. Of course, there's been a great increase in demand. 3 years ago, our clients would be home use and mostly middle to higher upper car users like Porsche, Mercedes, BMW. But now we can see an expansion into the mass market. So in the last few years, we've seen new players like MG and Great Wall Motors, and those cars now really appeal to the bigger group or the mass. ว่าตอนช่วงแรกๆเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเรียกว่ากลุ่มลูกค้าที่ให้ความสนใจเนี่ยยังเป็นคนกลุ่มค่อนข้างจำกัดนิดหนึ่งครับเป็นกลุ่มที่คนที่มีเรียกว่าฐานะทางสังคมค่อนข้างอาจจะดีสักนิดหนึ่งหรือกลุ่มคนซึ่งสนใจเรื่องเทคโนโลยีถึงแม้เราจะได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับในเรื่องภาษีการนำเข้าเนี่ยถึงเป็น 0% เนี่ยแต่ว่าราคารถยนต์เนี่ยที่เป็นประเภทรถยนต์ไฟฟ้าเทียบกับรถยนต์ประเภท ICE นะครับหรือรถยนต์ประเภทสันดาปเนี่ยก็ยังมีราคาที่แตกต่างกันอยู่ประมาณสัก50% ด้วยกันนะจุดเปลี่ยนสำคัญก็คงเป็นหลังจากที่ทางรัฐบาลนะครับได้ประกาศเรื่องนโยบายสนับสนุนให้กับผู้ซื้อรถยนต์ EV นะครับในช่วงเดือนหรือว่าตอนช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับซึ่งเป็นช่วงของงานมอเตอร์โชว์นะครับก่อนรถยนต์ของเราเนี่ยถูกลงเนี่ยมากกว่า 220,000 บาทหลังจากที่เราปรับราคานะครับและก็แนะนำให้
แล้วว่าผู้บริโภคได้ทราบถึงราคาที่เรามีการปรับเปลี่ยนเนี่ยก็ทำให้เรามียอดจองเนี่ยเข้ามาเนี่ยในหลัง1 เดือนเนี่ยประมาณ 4,500 คัน Since launching EVs in Thailand in 2019, MG has sold about 3,000 such cars, said Mr. Pongsak. No assembly or manufacturing is being done in Thailand yet, unlike its competitor Great Wall Motor. But with a spike in demand, local manufacturing is in the plan, he said, while expressing confidence in the trend towards further electrification. แต่ว่าเรามีแผนที่จะผลิตในอนาคตอันใกล้อยู่แล้วเราจะผลิตได้หรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับดีมานด์ความต้องการภายในประเทศเป็นหลักอุตสาหกรรมไทยเนี่ยนะครับจริงๆต้องล้อตามอุตสาหกรรมยานยนต์โลกอยู่แล้วนะครับรถยนต์หลายๆรุ่นเราเนี่ยหลังจากตลาดโลกเนี่ยเปิดตัวเนี่ยในประเทศไทยก็จะเปิดตัวตามถ้าเราพูดถึงแนวโน้มทิศทางของอุตสาหกรรมยานยนต์โลกเนี่ยมันมี4แนวทางด้วยกันนะครับผมเรียกง่ายๆว่าคือเคส C ก็คือ connectivity นะครับซึ่งอนาคตตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้การเชื่อมต่อ IoT ต่างๆ A นะครับก็คือตัว autonomous ตัว S เนี่ยคือ sharing นะครับตัวสุดท้ายคือตัว E electrification นะครับหรือตัวเรื่องของระบบการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้ามันหนีไม่ได้นะครับว่าเราจะยังคงไปผลิตรถยนต์สันดาปภายในอยู่เนี่ยผมคิดว่าเราก็จะตกเทรนด์ของglobal ที่ผมพูดถึงWhen discussing EVs, it's impossible not to talk about the chargers, most of which, like the EVs, are still imported. The increased demand for EVs has definitely driven the demand for chargers as well. Actually, I get asked a lot about the relationship in the demand of chargers and cars. Always the chicken and egg analogy. I'd say you cannot have one without the other. So more cars means more demand in chargers. And more chargers or better infrastructure means more confidence for the buyers in buying the car. You need policy in both the charger side and the car side in order to push the industry. I think there is a lot of growth in mixed-use buildings and condominiums. Almost every condominiums, new and old, are really reaching out to companies like us so that they have this facility for their residents. Based in Bangpli district in Samut Prakan province, Future Charge provides imported charging stations from Germany and China, as well as installations, consultations on design and after-sales service. Our clients can be categorized into two groups. We have B2C, so residential households or home use chargers, and we have B2B projects, which is hospitals, hotels, condominiums, office buildings. Despite the boom in interest in EVs, Ms. Prima said there is still room for progress. The EV industry is still very new, so a lot of laws and regulations are not really catered to the industry yet, but we can see a lot of new changes. I think those policies are actually really good for the industry. Psychological incentives to educating with people to decrease range anxiety, and also the benefits of EV cars. One of the current challenges is that there are too many maps for EV charging stations, she said, and that it would be better if they are consolidated. Yeah, so we have application online, of course, but from too many people. It will be really good for the user if we can somehow unite all the different people in taking care of this part of the industry. Hatay Deshakitiranan reporting for Thai PBS World. That's a great insight indeed. And now let's have a look at the other stories in our weekly roundup. Thailand and Japan signed a deal on the transfer of defense hardware and technology, as well as 2 other agreements on financial cooperation and a Japanese grant for Thailand's post-COVID healthcare on Monday, when Japanese Prime Minister Fumio Kishida made his first official visit to Thailand, which coincides with the 135th anniversary of the bilateral diplomatic relations.
Officials at the Social Development and Human Security Ministry's Department of Children and Youth are being probed into their alleged involvement in human trafficking and buying sex services from underage girls. The move comes after an allegation that a Deputy Director General of the department, who has now been transferred, made a call to a youth shelter run by the department and ordered the people in charge to convince the underage girls not to testify against the suspects in the case. A report that the girls were physically abused to testify accordingly will also be looked into. The Bangkok Metropolitan Administration or BMA will open clinics at its 9 hospitals to treat patients suffering from long COVID starting next Monday. The 9 hospitals are BMA General Hospital or Glang Hospital, Taksin, เจริญกรุงประชารักษ์หลวงพ่อทวีศักดิ์เวชการุณรัตน์ลาดกระบัง Bangkok ราชพิพัฒน์สิรินธร and Bang Khun Tien Elderly Hospital. And now it's time for some interesting insights into the Bangkok governor elections. Last week, we talked about the elderly voters. This time around, we'll be talking about the Generation X voters, which actually make up 19% of all eligible voters this year. And actually, let's have a listen to what they have to say about their ideal Bangkok governor, as well as the unresolved problems that they think needs to be fixed the most. In a recent super poll, 97.4% of the respondents said they will vote on May 22nd. However, 45.9% said that they haven't yet decided for whom to vote. Thai PBS World spoke with a group of middle-aged voters. While some have already decided for whom they are going to vote, many remain undecided. คิดแล้วค่ะพิจารณาจากสิ่งไหนคะคิดว่าพักเหรอคะพักก่อนเลยเขามีพักในดวงใจมาตลอดว่าจะเลือกใครคะเดี๋ยวค่อยตัดสินใกล้ๆวันสุดท้ายดีกว่าขอดูประวัติแต่ละคนก่อนนะคะแล้วพี่พิจารณาจากอะไรคะในการที่จะเลือกก็ต้องผลงานที่เห็นจับต้องได้นะคะได้คิดไว้หรือยังคะว่าจะเลือกใครคะยังเลยค่ะยังเหรอคะแล้วเราคิดว่าเราจะพิจารณาจากอะไรในการตัดสินใจเนี่ยก็ดูเกี่ยวกับเศรษฐกิจนี่แหละดูเรื่องเกี่ยวกับแบบเรื่องหากินนะแล้วพี่พิจารณาจากอะไรในการจะเลือกผมก็อยากจะเลือกคนที่ว่าเขาเข้ามาทำงานจริงๆไม่แบบเลือกแบบคนที่แบบเข้ามาแล้วพูดอย่างเดียวไม่ทำงาน We then asked these Bangkok residents that in their view, what problem in this big city needs to be resolved urgently. สำหรับพี่เหรอตอนนี้ก็คือการเดินทางเพราะว่ายังต้องอาศัยรถเมล์เป็นหลักเพราะว่าแถวบ้านพี่ยังไม่มีรถไฟฟ้าพี่อยู่แถวพระราม2ค่ะอยากให้มีสถานีรถไฟฟ้าแบบนี้ไปถึงชานเมืองบ้างหน้าปากท้องมั้งคะใช่เพราะว่ามีสถานการณ์อย่างนี้ด้วยเนาะหากินลำบากอะอยากได้งานใช่อยากมีงานทำอะไรเงี้ยมีงานทำเขาก็ไม่อดกันเนาะการจ้างงานแล้วก็มีแบบนโยบายให้แม่ค้าเขาขายแบบให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอะให้เขาหากินได้มั่งอะคืออยากให้มันขับเคลื่อนในเรื่องของการทำมาหากิน If we take a look at each candidate's campaigning policy, we found that most of them deliver the same old issues which considered as main problems of this metropolitan. For example, flood, transportation, and environment. It seems like those problems have never been solved. We asked the voter what they think about it. It's interesting to find out that some of them don't point the finger at the administrators. บ้านหลังหนึ่งก็มีรถตั้งหลายคันเนาะอันนี้มันก็ต้องติดอ่ะก็เห็นตั้งแต่พี่อยู่มานี่มันก็ติดตลอดอ่ะเรื่องขยะก็เห็นตามคลองนะเมื่อเขาไม่มีกฎระเบียบเขาทิ้งในคลองเนี่ยก็จะไปโทษผู้ว่าหรือคณะบริหารเขาก็ยากอยู่ก็ต้องปรับที่ผู้คนจะต้องมีวินัยเราต้องฝึกตั้งแต่เขาเป็นเด็กๆอ่ะก่อนเริ่มที่ประชาชนต้องช่วยกันมันอยู่เราไม่โทษผู้ว่าเราโทษคนเราทุกคนเลยนะทุกวันเนี่ยคนละกฎระเบียบของบ้านเมืองเนี่ยมันทำให้คนเราแบบไม่ใส่ใจ
เมื่อก่อนนี้มีการจับปรับก็ทำอยู่แป๊บเดียวพัฒนาพื้นฐานของคนเราคือตั้งแต่เด็กๆขึ้นไปดูแลเขาแล้วก็สอดแทรกวัฒนธรรมไทยการมีระเบียบวินัยนะผมว่าจะดีมากเพราะทุกอย่างคนเราทุกวันนี้ไม่มีระเบียบวินัย To upgrade the city of 5.5 million residents into a smart city, as some Bangkok governor candidates have suggested. Perhaps, first and foremost, we should start with smart people. Cultivating self-discipline at a young age would be one of the best solutions to permanently solving the problems of Bangkok. And in terms of developing Bangkok, we should also have a look at other cities around the world that have successfully established themselves with their own strengths. This week, we will have a look at Singapore, which has established themselves as the world's smartest city. When we think of the world's smartest cities, Singapore has always been at the top of the list. According to the Smart City Index in 2021, Singapore has the highest ranking out of 118 cities and remained at number 1 for 3 consecutive years. Other cities in the top 5 are Zurich, Oslo, Taipei, and Lausanne, while Bangkok is ranked 76. Becoming a smart nation requires a national strategy for creating digital infrastructure and a digital mindset among citizens. Singapore's Smart Nation strategy was officially launched in 2014 to embrace the fourth industrial revolution, in which industries around the world rely on smart technology, automation, artificial intelligence, robotics, and the Internet of Things. Prime Minister Lee Hsien Loong announced Singapore's goal of becoming an outstanding city in a fast-changing world by integrating smart technology into people's daily lives. Therefore, our vision for Singapore is to be a smart nation. A nation where people live meaningful and fulfilled lives, enabled seamlessly by technology, offering exciting opportunities for all. We should see it in our daily living, where networks of sensors and smart devices enable us to live sustainably and comfortably. We should see it in our communities, where technology will enable more people to connect to one another more easily and intensively. We should see it in our future, where we can create possibilities for ourselves beyond what we even imagined possible. Singapore's transformation is based on 3 main pillars, namely digital society, digital economy, and digital government. It aims to create a digital transformation in all areas, including in health, transport, urban solutions, finance, and education. Singapore has been successful in making technology accessible and inclusive so its citizens can live safely and more conveniently. The most notable achievements are the widespread use of contactless payments, the tracking of public transport, the development of autonomous vehicles, and telemedicine. With its successful implementation, Singapore initiated the ASEAN Smart Cities Network in 2018, which aims to encourage greater cooperation among ASEAN member countries to foster smart and sustainable urban development. According to the IMD Smart City Observatory, Singapore's high achievement this year is largely due to the policies which have been enforced, including those in e-government services, education, and human-centric urban strategies. Singapore took more than a decade to establish itself fully as a smart nation, and its success has inspired many other countries to establish their own smart cities, including Bangkok. However, Bangkok's smart city ranking at 76 is a substantial drop from the previous year, when the city was ranked at 71. According to the same survey, the biggest areas of concern for Bangkok are air pollution, corruption, security, road congestion, and health services. Unlike Singapore, where such issues are of lower concern.
They are more concerned with affordable housing and having fulfilling employment. With the current global ranking of Thailand's capital, there seems to be a long road ahead to transforming Bangkok into a smart city. And we'll end the program with Walk-A-Tif, where EidFit3 will take you to this EidFit3 Festival, which is an important festival for all Muslims around the world. But how is this festival celebrated in the southern province of Phuket? Let's find out more. For the first time in 2 years that Muslims across Thailand are being allowed to participate in the EidFit3 Festival, marking the end of Ramadan, one of the most important religious events for the Muslim around the world. So right now I'm at the Eid Festival in Phuket, a southern Thai province with a very big Muslim community. Let's go. Muslims make up around 30% of the population in Phuket. Islamic festivals are really famous on this resort island, especially the EidFit3 Festival, known as the Festival of Breaking the Fast. This is an important day when family and friends get together and celebrate after a month of abstinence from food and drink during daylight hours. Mukarram Mosque is one of the largest in Phuket. This year, the ceremony at the mosque is quite special as it is the first such event in more than 2 years due to the pandemic. วันนี้รู้สึกภูมิใจดีใจที่เราได้มาพบปะกันและก็สร้างความอะไรเขาเรียกว่าเชื่อมโยงหรือว่าเขาเรียกว่าภาษาเราว่าซิโรตุรฮีมคือพบปะพี่น้องทำความรู้จักได้ถามทุกสุขเกี่ยวกับพี่น้องเราท่านที่ใช้ชีวิตมาทั้ง2 ปีนี่อะไรตัวอะไรต่างๆนี่มีความเป็นอยู่อย่างไรบ้างวันไหนบ้างแบบว่าเราได้ถามเผยถึงกันและกันหายไป2 ปีนะครับคิดถึงครับคิดถึงบรรยากาศวันอีดอย่างมากคนภูเก็ตเขาคิดถึงบรรยากาศวันอีดแล้วก็พี่น้องทุกคนเขาคิดถึงบรรยากาศวันอีดเพราะพี่น้องก็ตื่นตัวกันอย่างมากในเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทุกคนช่วยกันนะครับแล้วก็ปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มที่ครับแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้มาละหมาดวันอีดร่วมกันอีกครั้งหนึ่งครับตื่นเต้นมากครับ After the morning ceremony at the mosque, it is usually time to visit relatives and friends to offer their greetings for the holiday. While most Muslim households will offer visitors food that they have prepared for the holiday. ปกติผมมากินแค่นี้ประจำแต่ว่าวันนี้วันอีดเขาปิดเขาให้มากินฟรีเป็นประเพณีของอิสลามครับ One of the unique points that you can find here in every EidFit3 festival in the southern part of Thailand, especially in Phuket, is this one. Today. So it's called Thon Thai, right? ขนมท่อนใต้ขนมท่อนใต้ It looks like calamari, but this one is Malayu style called Thon Thai. Very good. At night, children also get to enjoy some special activities, such as here, Cherng Thale Sub-District Administrative Organization, where they held a special event at the mosque's playground, along with free food and desserts. ครับสำหรับการจัดงานกลางคืนก็ให้เห็นว่าความสำคัญของงานวันอีดอินฟิตรีคือวันแห่งความรื่นเริงวันแห่งการสร้างความสุขวันแห่งการสร้างรอยยิ้มวันแห่งการแบ่งปันและการให้วันนี้เรามาสนุกรื่นเริงภายใต้กรอบของศาสนาอิสลามก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะทำให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้เห็นว่าวันอีดคือวันที่รื่นเริง There will be another Eid festival for Muslims in 3 months called Eid al-Adha, and the people here hope that the COVID situation will get better and better so they can have a joyful Eid again. EidFit3 reporting for Thai PBS World.
And that wraps up tonight's edition of This Week with Thai PBS World. Join us every Friday at 10:30 p.m. only on Thai PBS. And don't forget to follow us on social media, including our website, thaipbsworld.com, for all the latest updates as well as analyses, including updates about the Bangkok governor elections. Thanks for watching, and we'll see you next Friday. สวัสดีค่ะไทย PBS Present จังหวะชีวิตลิขิตฝัน The Rhythm of Life ติดตามชมตัวอย่างแรกของละครจังหวะชีวิตลิขิตฝัน The Rhythm of Life วันที่ 8 พฤษภาคมนี้เวลา 20 นาฬิกาทาง Facebook Fanpage ละครไทย PBSคุณแม่ใหม่ช่วยเล่าถึงเคล็ดลับของการเลี้ยงลูกหน่อยได้ไหมคะลูกในท้องใหม่มีลูกใหม่เป็นแม่ลูกใหม่ชื่อรสลินทางมูลนิธิเนี่ยจะพิจารณาว่าเธอมีคุณสมบัติพอที่จะเป็นแม่หรือเปล่าเลี้ยงลูกได้ไหมหรือว่าจะแยกลูกไปให้ทางศูนย์เลี้ยงฉันอะจะจ้างเธอรีดผ้าแล้วก็ซักผ้าให้ฉันดีกว่าถ้าเสื้ออย่างเดียวตัวละ8 บาทถ้าซักและรีดตัวละ10 บาทแม่เป็นคนดีขยันทำงานเลี้ยงลูกเก่งสุดท้ายหนูก็เป็นคนผิดหนูผิดที่ปกป้องแม่ไงแต่แม่ปกป้องอะไรหนูไม่ได้เลยแม่อยู่บ้านดีๆนะจ๊ะห้ามออกไปไหนนะจนกว่าลินจะกลับมาหนูมานั่งตัดสินใจดูแล้วหนูคงจะไม่ต่อมหาลัยอะค่ะพี่พินบอกว่าถ้าได้ตังมาให้เอาใส่ไว้ในกล่องนี้สะสมไว้แม่ให้ลินไว้ใช้ที่โรงเรียนขอบคุณคือคุณแม่ของหนูเขาเป็นออทิสติกอะค่ะ